Það var komið fram í október og Snúlli og Alli voru að sýkta hveiti til vetraforða. Fór að hreinsa götin á sigtinu með stórri nál. Jæja, við getum tínt kastaníuhnetur á meðan hveiti að þorna. Umhverfis kastaníutréði var jörðin eins og víðvöllur. Broddóttar kúlur sprungu hver á fætur annari og spýttu út úr sér hnetunum. Þetta eru flugskeiti, sagði Alli hlæjandi. Hádegisbil höfðu safnað álitlegum hnetustafla á bak við kofan. Hann óx jafnt og þétt í Snúlli og Alli skutu hverri hnetu beint í mark. Þar sem hveitið var enn rakt, fóru þeir aftur út á engið. Og þar fundu þeir stóra kastaníuhnetu. Já, svei mér þá, þessi hlýtur að springa með fikna hávaða. Þeir flýttu sér að fela sig. En ekkert gerðist. Við gröfum henni jörðu niður. Af henni sprettur risastórt tré. En fyrst látum við henni spýra í vatni. Þeir biðu og biðu eftir sprengingunni, en í stað hennar gæðist broddgöltur upp úr pottinum. Æ, kæra þakkir vinir mínir, stundi broddgölturinn. Refurinn veitti mér eftirför og það leiði við mig að hræðslu. Hann liggur þarna enn í leyni einhvers staðar. Sko, hann þarna, ég sé hann þarna. Vertu óhræddur, við skulum sýna honum í tvo heimana. Þeir félagarnir létu ekki sitja við orðin tóm. Refurinn hafði aldrei á ævi sinni fengið svo fyrir ferðina.
og svo tóku þeir allir þrír til starfa. Og voru ekki lengi að sigta hveitið. Þeir voru svo röskir að regluleg unun var að fylgjast með vönduðum vinnubrögðum þeirra. Thank you.